Halo, abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, su, brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Heran yo dengan warga sini. Orang budeg kok dipilih jadi RT. Mendingan saya toh. Biarpun gak budeg, yang penting korup. Hehehe. Ah, sudahlah. Nasi sudah menjadi gado-gado. Loh, sopo iki yang nelpon? Gak ada nama nih. Jangan-jangan. Jangan. Halo, sopo iki? Purwanto mana ya? Oh, temen SD. Oh iya, aku baru inget. Purwanto yang dulu beli gorengan ngambilnya 7, ngakunya 2 ya di sekolahan. Ingat dong, soalnya yang jualan gorengan bapakku. Oh iya, piye kabare Pur? Sakit apa sekarat? Alhamdulillah kalau sehat Pur. Oh Yanto, ada di rumah. Anak saya masih nganggur, masih jadi beban di rumah ini. Semenjak corona menyerang Indonesia, anak saya susah cari kerja Pur. Kira-kira situ ada orang dalam ora? Siapa tahu bisa masukin anak saya kerja. Nanti tak kasih uang rokok. Oh kebetulan kalau gitu. Emang kerja di mana Pur? Loh, nggak apa-apa, kerja di Malaysia juga. Bagus kan kalau kerja di luar negeri daripada di sini cuma jadi beban keluarga. Terus persyaratannya apa aja Pur? Loh, beneran Pur? Cuma KTP doang. Loh, kalau di sini persyaratan kerjanya harus lengkap. IQ harus 200, minimal rata-rata, berpenampilan menarik, harus menguasai 5 elemen. Elemen air, api, semen, pasir, sama elemen petir. Ya wis, tak tunggu ya. Alhamdulillah, akhirnya Yanto bisa kerja di luar negeri. Toh, Yanto. Iya Pak. Sini nak. Ada apa Pak? Barusan teman bapak nelpon. Kalau kamu diajak kerja, kamu udah bosan kan jadi beban keluarga? Kerja di mana Pak? Kerja di luar negeri toh, di Malaysia. Siapa tahu kamu bisa ketemu Upin dan Ipul. Tapi Yanto gak punya pengalaman kerja di luar negeri Pak. Loh. Kerja di luar negeri gak harus berpengalaman. Yang penting niat kerja. Kamu mau ndak? Ya mau Pak. Yanto juga pusing di rumah terus. Ya wis, besok teman bapak kesini. Kamu siap-siap ya. Yaudah, sekarang kamu cari tahu rumahnya Upin dan Ipul, biar kalau kamu ke Malaysia bisa main ke rumahnya. Yus Pak. Tok. Akhirnya kamu jadi anak yang berguna juga. Pasti orang-orang kamu sini pada terkagum-kagum kalau anak saya kerja di luar negeri. Hahaha. Pamer dulu ah. Bang Toir, kira-kira lama kagak Mang jadinya rumah saya? Lama Meng, kalau bikin rumah Tuyul dan Bayul baru cepet. Kira-kira lu butuh kenek kagak Mang? Butuh Meng, kalau gua kerja sendiri kagak kelar-kelar rumah lu. Lu cariin gua kenek dah, biar cepet. Siapa ya kira-kira? Waduh, lu bangun kagak ngomong-ngomong sama gua Meng. Ini namanya lu kagak menghargai aparat sipil Meng. Lagian ngapain ngomong sama lu Mang? Rumah saya, duit saya, terserah saya lah. Bukannya begitu Meng, gua kan sebagai keamanan dan ketertiban, jadi harus tahu. Ntar kalau pasir lu hilang, siapa yang mau disalahin ayo? Pasti keamanan yang disalahin, ya nggak? Yo Mang. Lagian siapa yang mau ngambil pasir Mang? Jangan salah lu Meng, maling sekarang rakus-rakus. Jangankan pasir, kemarin aja warga kita ada yang kemalingan pacul. Tuh dengerin Meng, minimal maksimal uang keamanan biar aman. Ya ilah. Udah nih. Nah gitu dong. Ayo Lay, cabut. Lah, lu mau kemana Mang? Mau ngopi lah. Kan udah gua kasih uang keamanan. Kok lu malah ngopi sih? Ntar kalau udah ada yang kehilangan, baru gua kesini. Aturannya kan begitu. Ya nggak Lay? Yo Man, ayo dah. Ya ilah, namanya doang keamanan. Padahal dia yang bikin kagak nyaman. Dasar aki-aki bawa tanah. Yaudah Mang Toil, saya nyari kenek dulu ya. Iya udah Meng. Iya Meng, sekalian beli paku 5 ya. Iya Mang. Ing, kira-kira kerja apaan ya? Masa kita begini-begini aja? Kalau nggak ada pemasukan, lama-lama habis duit, Ing. Kan itu yang lagi gue pikirin, Uk. Gue juga pengen punya kerjaan, biar kalau kawin udah ada pemasukan. Kalau doer mah enak punya kontrakan, pemasukan ada tiap bulan. Mata lu, kontrakan gue diambil alih sama baba lu, Uk. Baba gue kan baba lu juga, Wer. Sekarang kan zamannya online. Bagaimana kalau kita jualan online? Jualan apa nih? Jualan apaan ya? Lu punya ide nggak, Uk? Gimana kalau kita jual beli jabatan, Ing? Jual beli jabatan mah modalnya gede, Uk. Kagak sanggup kita mah. Gimana kalau jual beli hukum, Ing? Kagak, sama aja kita bantuin orang-orang kaya. Yang bisa beli hukum kan cuma orang kaya-kaya doang, Wer. Iya. Terus jualan apaan dah? Gua kalau lapar kagak bisa mikir, Wer. Otak gua kurang energi. Jadi susah kalau buat mikir mah. Ya ilah, bilang aja mau makan lu. Udah cepetan, beli nasi, Uk. Lah, songong banget lu nyuruh yang tuaan. Gue bukannya nyuruh, Uk, tapi merentah ini. Kek. Sama aja itu, bibir moa. Loh. Kalian pagi-pagi udah kumpul gak jelas? Emang gak ada yang kerja? Ini kita lagi mikirin kerja, Pak. Kerjaan kok dipikirin? Kerjanya dikerjain. Piye toh? Kalau nggak ada kerjaan, apa yang mau dikerjain, Pak? Coba kalian pilih saya kemarin. Pasti nggak ada lagi pengangguran kayak kalian. Soalnya saya berjanji mau buka 9 juta lapangan kerja. Pasti kalian nyesel kan sekarang? Ya wis, gak apa-apa. Oh iya, saya kesini mau ngasih tahu kalau anak saya, si Yanto, mau kerja ke luar negeri di Malaysia. Pasti kalian terkagum-kagum kan? Emang di dalam negeri udah nggak ada kerjaan, Pak? Sampai kerja ke luar negeri? Loh. Kalau di dalam negeri gajinya sedikit, kerjanya banyak. Kalau di luar negeri kerjanya sedikit, gajinya yang banyak. Paham kan sampai di sini? Hati-hati, Pak, kerja di luar. Teman saya dulu pernah kerja di luar negeri, dijanjiin kerja di restoran, kagak taunya jadi admin judol. Pulang-pulang ginjalnya hilang 3 biji. Di mana-mana ginjal 2, Wer. Tapi teman gua 3, Ing, ginjalnya hilang. Emang orang mana temen lu? Orang hutan, Ing. Kek. Pantas muka lu kayak kunyuk, Wer. Kalian menakut-nakutin saya kan? Yang ngajak kerja ke luar negeri teman saya kok, jadi aman. Bilang aja kalian iri kan? Gak bisa kerja ke luar negeri. Pamaman jualan palu. Kasihan dia lu. Hehehe. Yo, saya pamit dulu. Bangga amat anak kerja di luar negeri. Gua aja yang kerja di luar angkasa biasa-biasa aja. Pantes muka lu kayak alien, Uk. Kek. Udah cepetan, Mer. Ngapain, Ing? Beli nasi sono. Emang kagak lapar lu dari tadi ngomong mulu. Beli Uk sono, Uk. Gua maunya makan nasi yang dibeli sama lu, Wer. Pak. Gua juga pengen lu yang beli, Wer. Buset, kayak orang hidup lu pada. Kagak. Lu tega, Wer, kalau anak gue ileran. Najis gua mah. Yaudah ya, gua sumpahin bunting beneran apa lu? Overdose sih. Makanya jangan songong lu sama yang tuaan, Wer. Pak. Halo tuh, lu udah kerja belum? Oh, masih nganggur? Lu mau gak kerja ke luar negeri bareng gua? Tadi pagi teman gua pakai nelpon nawarin kerja ke Malaysia. Lu mau ikut nggak? Yowis, nanti gua tanya bisa nggak nambah 1 orang. Iya dong, kita kan sahabatan, jadi harus senang sama-sama. Yowis, kalau gitu gua tanya bapaknya dulu. Ntar secepatnya gua kabarin lu ya. Waalaikumsalam. Mudah-mudahan bisa nambah 1 orang, biar gue sama Ucup bisa kerja sambil liburan ke Malaysia. Pasti seru kalau kerja bareng sama Ucup.